Mīharo pai ana te ngākau o te Kāwana Tianara i tana taenga atu ki tētahi o ngā kura Māori rongonui o te motu i te rā nei. Kāre anō a Tā Jerry Matepārae kia tatū atu ki te Kāreti o Te Aute i mua i tēnei rā. Engari kei Te Matau a Māui ia mō ngā rā e whā, nō reira mōkori rā kia haere ia ki taua kura. Engari he aha kē ia te mahi i āta mahia, i āta kitea i te rā nei i kapakapa ai te ngākau o te Kāwana Tianara. Kei a Ōrini Tipene-Leach ngā whakamārama. Piki mai. He waewae tapu te Kāwana Tianara ki te Kāreti o Te Aute. It's the first time that I've been to Te Aute. We've passed every now and then and, and an uncle of mine uh, is an old boy of the, of the school. Aku whanaunga Tā Pita. Kia ora. Heoi, he tangata whenua hoki. One of my tipuna was involved in gifting the land. Rite tonu te hiamo o ngā ākonga, tae atu ki te kura whānui, ki tēnei haerenga nui ōna i Te Matau-a-Māui. I oho moata ngā tama o Te Aute ki te whakapaipai i ngā papa, ki te whakatika whare, kohikohi rāpihi, ā, aha atu, aha atu. Inā, ā, inā kē te huhua, te nui o te manako, ā, kua tau nei ki runga i ngā pokowhiwhi o Te Aute i te rangi nei, heoi anō, ā, he rangi whakahirahira tēnei, ā, mō tātou. Ehara i te kaupapa motuhake ake ki a Te Aute, 16 katoa ngā kura i tae atu ki te āta wetewete i tēnei mea te tāmou whenua. And I think it is important what other countries think of us because we may be tiny and have pretty insignificant armed forces, but we are pretty important. Ahakoa he poto noa iho te toro, kua mau ki te hirikapo. As much as I walk into most schools it was the same, it was just being reminded of the close connection that I have with the, the school in terms of um, you know, my, my tipuna. Koni atu i te 20 ngā huihuinga a te Kāwana Tianara rāua ko tana rangatira i tēnei wiki, ka whakakōpanitia āpōpō i tētahi hākari tohu taonga mō Matariki. Orini Tipene-Leach, Te Karere.